laeng ti nakasarakak dardarek depet apakabuklan tuy ayak awan pulos nagtalkak nubisikak ket di naklipliputan pangaasim biyan ko siksika laeng pi nakasarakak dardaret depet apakabuklan tuy ayak awan pulos nagtalkak nubisikak ket di naklipliputan pang-asim biyak ko no awan to panagayat mo kanya so when laeng ngay balikas ikang agama ngentay agpamarang ka nga adda pa'y lapatek ko teka kas mula yen pinugsan paayat mo kanya ngem siya ton tay di munton ipatpate